Hola amiguitos, ¿cómo están? Hoy vamos a estudiar las onomatopeyas de los animales. El perrito ladra, guau, guau, guau. El gatito miaulla, miau, miau, miau. El ratoncito chilla, uy. El pollito pía, pío, pío, pío. El gallito canta, kikiriki. El patito parpa, cuac, cuac, cuac. El caballo relincha, la vaca muge, mu. La oveja bala, be, be. El cerdo gruñe, oy, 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 oy. El sapo croa, croac, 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 croac. El león gruje. Bueno, amiguitos, ahora les toca practicar. Nos vemos en el siguiente video. ¡Chao!